Nikt cię nie krył przez chwilę. Gdybyś tylko pomyślał. Rzucaj. Pik, pik, pik. Kurde! No nie! No! Brawo, łapci! Ile można? Dajesz. Nie przestajesz. Miło! Dwójka. Komentarz taki komentuj, ładne podanie, coś. Ło, świetny crossover! Marcin Chojnacki kontra Soku i gleba Sokoła! Out końcowy! Ale możesz chodzić po prostu, nie stój miejscu. Dominik Półtorak do Chojnackiego. Półtorak, dobry zwód. Lewa ręka i trafia. Przy piłce Michał Uziel. Zwany jako Puziel. Oj! Dobre przekozłowanie, świetne podanie do Sokoła. Nie łapie piłki. Nie trafia. I out, nie. Uratował chomik i Marcin Chojnacki, rzut za 3, nie trafia. Michał Uziel. A jest już 2-5. Chojnacki znów zbiera piłkę. Dobry crossover pod nogą. Półtorak lewa ręka, nie trafia. Prawa ręka Chojnackiego i trafia. Chyba nie? Że się faul nie bierze. Bo krzyknąłem. Chojnacki przy piłce. Podanie do Półtoraka. Świetne przerzucenie do Łapcika. Chomik, świetne podanie. Michał Uziel. Nie rzuca na razie. Uziel. I trafia za 3. Wow! Półtorak. Chodzi pod kosz i trafia. Michał Uziel. Ostatnia akcja tego nagrania.